Марий Элысе медиа-агентствыште районысо газет-влакат лийыт. Республик кӱкшытан чыла газет-влак ик организацийыште тыршаш тӱҥалыт. У медиа-холдингыш кызытеш 15 газет пурен. Тиде республикысе периодикын пырля пашам ыштыме у йӧнжӧ. Республикысе чыла марий прессе тений идалык тӱҥалтыш гыч у организацийыште пашам ышта. Тиде Марий Эл увер агентстве кугыжаныш автоном учреждений. Кызытеш тушко республик кӱкшытан периодика-влак пурталтыныт, кузе марий, тугак руш йылме дене савыкталт лекше. «Марийская правда», «Марий Эл», «Кугарня», «Ямде лий», «Сурт пече», «Тӱшка коллектив» 500 наре еҥ. Кажне районышто газет лектын шога. А южо районыштыжо газет марий йылме дене лектеш, рушла лектын шога. Ну, мутлан, Морко районышто кок газет лектеш, марла, рушла. Шернур районышто тоже кок йылме дене лектеш, кок газет. Тындеч посна эше Волжский район, Советский район, Курык марий газет кок йылме дене лектеш, тоже курык марла и рушла. И почти чыла районный газет пеленыше, нуно луктыт шкеныштын тыгай лаштыкыштым марий йылме дене, сандене марий йылме дене газет-влак чыла районышто лектын шогат манаш лиеш. Лишыл жапыште районысо чыла печатный СМИ тыгак республикысе медиа-агентствышке ушна. Морко районышто гын, мутлан, газет кок йылме дене «Кугарня» еда лектын шога. «Морко мланде» газет 1530-шо ий годсек савыкталтеш. Таче тиде редакцийыште 6 еҥ тырша. Тиде коллектив у медиа-агентствыш ушнымаште пайдам ужеш. Мо дене сай вел тиде? Икымше, тӱшка вий дене кеч-могай пашамат куштылгын ышташ. Кокымшо, таче кечын ме районысо редакция пашаем-влак шкенан коллективыште веле пӧрдына шолына гын, а тушко ушнымеке, тӱшка коллектив дене ме нуным ончен ваш-ваш уже тунемаш, ончыкылык илышлан келшышын пашам ышташ тунемын кертына. Тиде шотыштыжо вот мый шонем эн тӱҥжӧ, и тышкак ик агентство лийына гын, уже посна-посна огеш лий, самырык тукым мемнан деке ушна. А таче вет самырык эре олаш кайнеже, ял тиде ял манмым ыштат, а тыге уже ме тоже оласе семын лийына лектеш. Таче Марий Элыште чылаже 100 утла СМИ уло. Нунын кокла гыч 30 утла периодике марий йылме дене савыкталтеш. Кызыт тушто пашам ыштыше самырык журналистым ямдылыме паша шукталтеш. У тунемме ий гыч Бауман лицей пелен журналистика и медиа виктышым почыт. Тушко 6-шо классыш журналист лияш кумылан ӱдыр-рвезе-влакым погат. Йоча-влак тӱшкагудышто илаш да чылт яра тунемаш тӱҥалыт. Тиде направлений дене тунемаш пураш усталык конкурс лиеш.